أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Añárar aijjar episode or maze fañs horar babote hotá hoiyum. Añí Kutub Cah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí uggwá hotá hoiyí fañs hora. Fañs hora mane ki? Age honó uggwá maiyafua biya dibar cót maiyafuaró gótti zamailla fañsán hoór dito. Teikká, bazu, longi, fakit nual, thoira. Iínoré añárar hotár maze fañs hora en hoó. Kintu yián añárar thaimor maincé nosiné. Kiyólla nosiné dé, ehón fañs hora notuwa, ehón hosara tuwa dé étolla. Agor zomanar maze fañs hora loiyóre maiyafua biya dito, ehón hosara loi biya dé hétolla fañs hora hoilé noódda sinibó. Añára aijja e zomanar maze ziín tuwa, fañs hora zagar maze hosara tuwa dé, e hosara hínor babote hotá hoiyum dé. Fañs hora híbare Inglícor maze dowry buli hoó, DOWRY. Arabir maze adduta, dal, waw, ta, ta. Adduta. Tóile ibá cúru hottú óiye, duta, yáto dowry, ibá cúru hontú óiye? Kiyólla cúru óiye? Añára ekká gorí historically ibár background ore sai. Dowry ibá cúru óiye dé, foila cúru dowry r mani ki? Oxford Dictionary r maze ki hoór? An amount of property or money brought by a bride to her husband on their marriage. Yá bade dowry mani India maze uggwá Dowry Prohibition Act hoiyóre 1961 or maze dowry, yáni morotfuaye hádiya loiyóre biya goré dé híbare mana giya goríbolla, rukíbolla uggwá kanun fas goijjíl, zibáre Dowry Prohibition Act 1961 buli hoó. Híbar maze dowry ibár definition ki diye? Dowry is a gift demanded or given as a precondition for a marriage. Yáni dowry hoó dé morotfuar torfóttu biya goríbar agottú loti corot diye dé, yátoba demand goijjé dé, precondition demanded. Corot diye, tuaiyé dé, maiggé dé, héndilla kessú hádiya ítar biyar bodolar maze. Yáni maiyafuare biya goríbo dé, mal híte tuaiyé dé, hín dilé. Tóile ibáre hoó dé dowry. Ibá 1961 or Indiar Dowry Prohibition Act or definition, yáni DP 19. Ibá cúru hottú óiye? Ibá cúru óiye dé ehónor zomanat no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hé wokto híbat no. Before Christ, BC 2300. Ehón 2016 soler diya. Híba 2016 cúru óibar, yáni con íba, Ingrazi con cúru óibar 2300 bosór age. Tóile yá 2016 aró 2300 bosór age zo. Irak hoó dé zaga híyanor maze ekkán Babylon city accíl. Yáni Arabir maze ibáre Babylon en hoó. Babylon city. Babylon city híbar maze zere añára yar school or maze foijjí dé Hammurabi. E Hammurabi tarár zomanar maze. Hammurabi accíl dé before Christ, 1975, something like that. E héttor maze maiyafuaindóttu hóuro górot zaite hámaha uggwá hádiya diya foittó. Kiyólla diya foittó dé, héttor maze Code of Hammurabi, 1750 BC maze, Code of Hammurabi maze dowry ibár system accíl. Yáni uggwá maiyafuattí hóorot dibar somot ze boro gottí mal samana kissú niza foittó. Accá, héttor maze íba kiyólla niza foittó dé? Héttor maze sistem accíl de, maiyafuare ar bafor torfóttu honó miras nodibó. Héddur híin loiyóre maiyafua kuare hóoroddi baccar maze ziín de, híin loiyóre zaibogói de, ar baf loiyóre, bafor sombotti loiyóre honókkan konekcon notákibó. Héttor maze dhouri ibá ítarar bere giyan maze uddúa accíl, kuthor maze uddúa accíl. Yá baade, fore fore aiyóre ancient India, yani Al-Hindul Qadima, Indiyar furana thaim ziín asé, furana zomana, héçe yó accíl. Héçe yó maiyafuaindóre ki nodito? Miras nodito, kintu mirasor zagar maze, hóoroddi baccar maze kessú giya só-sombotti ekkubare di, híin loiyóre ítara zindigi maze de felaito, ibá cúru óiye de hétte loti. Dhouri hoódde ibá, yani maiyafua uggúare biyá dibar maze morotfuaye hádiya tuwa, ibá hétte loti cúru óiye, ar ibá maiyafuaindór uore zulum loiyóre cúru óiye. Héttor maze maiyafua hoóde híbare, yani agor zomana hoódde before Christ, 2300 bosór age, 2400 bosór age, 1500 bosór, 2500 bosór age, maiyafua hoódde híba somajor maze honó value sára accíl. Yani híbar honó dam no accíl. Híba as an object, ekkán samanor dhoil, hádiya dito, besa kini óito, bazarot tulito, héndilla uggúa sis ítara etebar goittó maiyafuaindóre. Étolla somaje rahám korom goríyore hom az kom biyá dibar cót óile añára kessú di, hén hoiyóre diyóre maiyafuare, ítara kuare maiyafuattú fisali cúçai felaitó de. Za zogói ekká. Yá baade ibá fore fore aiyóre ancient India maze aiccí. Yani Indiyar subcontinent ere aiccí. Toi hás gorí currently ehónor thaimor maze India, Pakistan, Bangladesh, añárar Arkanor maze biyaram ibá ehón beci aiccé. E zaga yiánor maze South Asia, yá to Indian subcontinent or maze ibá dhoóñr uggúa social problem boni táikke. Dhouri ibá zettór maze cúru óiye, maiyafuaindór uore zulum loiyóre zettór cúru óiye, maiyafuaindóre somajor maze tollua buzíyore, yani inferiority of women, duniyatul mar'a fil mujtama. Somajor maze taráre tollua buzáttu cúru óiye, somajor maze tarár honó dam notáattu cúru óiye, somajor maze hítarare saman etebar, ekkán de asé samanor dhoil etebar goráttu zettór maze dhouri sistem ibá cúru óiye, ibár anjam serof Muslim world e face gorédde no, gura duniyaiye honnán face gorér hoilé duniyair maze ehón dhoilla bodhoilla ideology ókkol, dhoilla bodhoilla movement ókkol neeli giyégoi. Ki neille? Maiyafuainde zettót, yá to maiyafuaindór híkka beci mate de hítara zettót yián thar faiye maiyafua ibá low class kalla somajor maze, maiyafua ibá inferior kalla, yián zettót maze thar faiye hítara ehón ki hoó cúru diye, hóde no. Añára hóde equal right sai, morotfua de maiyafua dántu ekkún iye sai. Yá baade, areggúa ki hóde freedom of women, maiyafuaindór azadi sai, maiyafuaindóre hóde tolla gorí rakón, yátoba sabot rakón, yián no sai. Women liberation movement, maiyafuaindóre azadi gorí don. Yá baade aró ki neille feminism. Feminism hóde híba eggúa ideology, zibáye yián biccác goré de ki duniyair maze maiyafuain hóde íbaye sob kessú, oinno honikka kessú no. Héndilla eggúa ideology, ibáre feminism buli hoó. Iín neille yá baade hás gorí yián ekkán dhoóñr problem óiye de ki, zettór maze Muslim world or maze dowry system ibá aigiyé goi, Musolmane kafer ókkolóttun aró dowry ibáre ehón bec tuwar, biya cádir maze zettór maze hádiya bec tuwar. Ehón Western world e, yáni fosim mullukottú Musolman ókkolore yáto Islamore tuhumot dibolla endilla ekkán rasta foida óiye de ki, hóde Islam ibá for the current time, ehónor woktolla buliyóre incompatible. Yáni ehón Islam ibá no háçe ar. Kiyólla Musolman ókkolor dua nizor hítarar zibá marriage or maze system asé, mohór diya, híbare rakíyore hítara ehón dowry r ikká giyé goi. Tóile ehón current time olla buliyóre Islam ibá incompatible, hén hoiyóre Islamore tuhumot lagadde, yián óiye de ki dowry system ibá Muslim somajor maze aiyónor dhoóñr nuksani. Yá baade aró ki neille dowry ibár zoriya, maiyafua híba zettót juwan óiye, juwan ói baade híbattú ekkán right to enjoy, Íbattú ekkán enjoy goríbar, yáni sexual pleasure ókkol enjoy goríbolla bóliyore, híbattú ekkán right asé, yían zettót íba yían no far, híbattú aró hodún ciz yá duniyair maze neille dé, hoóde lesbian, lesbian mani morotfuainde morotfuainde, maiyafuainde maiyafuainde cáhwot fura gorón. Ehón maiyafuainde maiyafuainde ze cáhwot fura gora híba ódode ekkán dourir notija, bura notija ókkolor bútore. Kiyólla hítara zettót maze giya gorí no farer, biya gorí no farer, yátoba tarar ekkán sexual pleasure asé, yíanor zettót fura gorí no farer, sexual desire ore, tara hoódde no, let us practice among us. Yáni añára añára, maiyafuainde maiyafuainde, yátoba morotfuainde morotfuainde, hás gorí ibár maze añí maiyafuainde maiyafuainde ibár hotá hoóidde, zibáre lesbian bóli hoó. Yá bade aró ki bura notija ókkol duniyaiye dehér, femicide in India hás gorí. India, Bangladesh, Pakistan, inor maze femicide. Femicide mani maiyafua híbare ekkuare mari felon. Yáni qatlul mar'a, íbare femicide hoó, yáto feminicide en hoó. Zendilla ki genocide asé, héndilla. Uggwá maiyafuare ekkuare fura felon. Hás gorí India, Pakistan, Bangladesh, ibár maze dowry related death, yáni maiyafuattú biyar maze hádiya tuwa de híanolla bóliyore bosóror maze lak lak maiyafuain noóile mar feçot táite, noóile gura ek bosóijja dui bosóijja táite, noóile biya gorí jowan óile, yátoba biya gorí baade, zamar étot aái baade, lakalaki maiyafuainde jan giya gorédde, hárai felédde héndilla beci asé.